Buriani tuhata, tapahoma rohata, tamulai ma part mingguata di Manogoton, marende mahita sian buku ende, nomor 565, ayat sada 2 dohot opat, di ayat opat rima hita jongjong. Marhite-hite goarni dewata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Marolop-olop tu dewata maho, ale sandok tanoon. Endeon hamuma hamuliaon ni goarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna. Dok hamuma mandok debata, tung nasokal do aka pahambahenanmu. Binahen ni hina timbul ni gogom, ikon marsomba tuho aka musum. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, para siroha nasumurung, didok hatamdo, ikon manaun hami, jalam mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asa rap hami dohot ibana, Tuhan sangapon. Sai paroai mahami, asa unduk hami tulomo ni roham, jalahot hami di haporseaon nature,
asa toktong makirim dihaheon dohot dihasangapon sogot sileon lehonmu tu akka na porsea diho. Amen. Marende mahita tapuji tuhata sian buku ende nomor 508 a ayat sada dohot 2. Tangihon hamuma patik ni debata sian patik parjolo sahat patik paopaton. Patik parjolo. Au do Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotung gabe si sombaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go sotu redalanna, ay ona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadion ari minggui, dina onomari ma ulahamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papitohoni, ari paradiana ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anak pupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam. Aidina onomari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana, diari papitohoni, dibaheni do umbahen, nadi pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianai, jala diparbadai. Ima sahat patik ni debata, atong rak mahita mangido gogo sian tuhata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulaon daom bartu patikmi. Amin. Tapuji matuhata, marende mahita sian buku ende nomor 688 ayat sada dohot 2 di ayat 2 rima hita jonggong.
tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan. Parasi roha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton do hami tubuh. Jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian akadalanmu. Macai godang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami, ale Tuhan. Alani dengan basam ni basam dohot asini roham. Sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami. Dohot pangalosion nami. Sai ingot ma hombar tu asini roham. Dohot denggan ni basam. Alani goarmu. Ale Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Songonon do hatani Tuhan Jehova. Nunga polahu pasisi aka pangalosim songon ombun. Jala songon ombun manorop aka dosam. Sai mulak maho tuau. Ai au do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji ma Tuhata marende mahita sian buku ene nomor 4 ayat sada dohot 2. Turpuk epistel di parmingguata sadarion ima sian sada kronika 10 ayat 28 sahat 36. Tajahama secara responsoria manang mar soring-soring. Onma hatani debata. Hamu ale aka marga ni aka bangso. Sai lehon hamuma tu Jehova. Lehon hamuma tu Jehova hamuliaon. Dohot hagogoon.
Rayon ma maradopon ibana ale isi nisandok tanoon. Hotma atong portibion dang tagamon humordit. Marhasak-hasak malauti ro di isina. Marolop-olop ma ladangi ro di nasa na di sini. Mandok mauliate mahamu di Jehovah, ay nabasa do ibana, ay ro di saleleng nileleng na do asini rohanai. Rab mahita di ayat 36. Pinuji ma Jehovah debatan Israel sia na saingan saat rodi saling leleng na jala rimbang soi mandok amen jala puji-pujian di Jehovah iba saat hatani debata martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amin. Tapuji matu hata marende mahita sian buku ende nomor 780 sada ayat sada dohotolu di ayat tolu rima hita jonjong. Tahat tindakon ma hapor seotai, songon na hinatindakon ni dongata sa hapor seaon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuan ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pauman ni silatus, namate tarpajal do ibana, diau pinasilang, na tuat tu banuatoru dungitanom, na mulak mangulu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudu tu siamon di debata Jehovah. Amanai nanggu nasau terusnya di sima ibana paima mulak sugut tanon mangumi halak na mangulu dot namate au porsea diton di parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau paniala Kristen nabadia dot dia sian di dosa dot dia tai
mulak mangulu de sogot daging ni halak nong mate, dohot diang nguluan nasora sudah. Amin. Marendema kor lansia diuduti kor PP Kamis.
Tabegema tikting masa dihuriata nasa minggon. Shalom. Tikting HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu Jubilate tanggal 26 April 2026. Sadam Romawi, Tikting Meragam. Naparjolo, Goar ni Minggu Sadarion Ima Minggu Jubilate. Marolopolop tude Batama ale Sandok Tanoon. Pesalmen Bindu Onoplonom ayat sada. Topik minggu, las rohaku jalamarolopolop suaraku. Napaduahon, tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu pardongan saripeon, Daniel Jordan Situngkir, anak ni Amang John Maurit Situngkir, Inang Agustina Nainggolan Nahinan, alamat Jalan Taman Pendawa Nomor Sia, Ruas HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Sektor Sada Moria. Dohot Septiani Gracia Pebiola Marpaung, Boruni Amang Salamat Marpaung, Inang Lucy Sandra Butar-Butar. Alamat Jalan Sepakat 2 Nomor 57, Ruas HKBP Jati Sampurna, Pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2026 di Gereja HKBP Jati Sampurna. Napatoluhon, Masohot Sian Harwason. Mamuka Minggu Sadarion tanggal 26 April 2026, Dang bega beruas ni Huria HKBP Depok 2, Ima, A, keluarga Tito Gultom, Minar Roselina Sidabutar, Dohot Tanggungan Nasida, Anita Deborah Gultom. Ruas sektor Sapulusada Jericho ala endang aktif. B, Pandi Sirait, Dohot 2 Iana Konasida, Stefani Angelika Boru Sirait, Virginia Anastasia Boru Sirait ala endang aktif. Paupaton Pangapulion,
Sadarion dung sipul parmingguon pukul 10 WIB, patupahon ni huriata do pangapulion tu keluarga situade Siregar, Boru Simanjuntak Nahinan. Alamat Grand Depok City, Klaster Alpina, Blok N nomor 8A, Sektor 12 Mahanaim. Parsidohot Mahita khususna ruas sektor 12 Mahanaim. Napalimahon Parjamita. Namarjamita di Huriata di Minggu sore pukul 10 WIB. Pendeta Lindung Espardede MTH Sian HKBP Cisalak. Napaonopon pelean bulanan dohot diakoni sosial 2026. Sinosohon tu sude ruas ni Huria HKBP Depok 2 asa taingot ma kewajiban ima pasahaton pelehan bulanan dohot pelean diakoni sosial di akar ruas naung pasahaton pinasahat ma mauliate. Napapituhon perayaan Paskah. Di hari Jumat tanggal 1 Mei 2026 pukul 8 WIB, Sekolah Minggu Balita Dohot kelas sada sahatu kelas tolu SD, patupahon perayaan Paskah maringanan di Ragunan. B. Di hari Sabtu tanggal 2 Mei 2026 pukul 8 WIB, remaja pra-remaja patupahon perayaan Paskah maringanan di Studio Alam TPRI. Pawaluhon PA bulanan kategorial. PHD AMA di Patupa Jumat tanggal 1 Mei 2026 masuk pukul 20 WIB di Gedong Markus. B. PHD Gabungan Seksi Paropuan di Patupa Sabtu tanggal 2 Mei 2026 masuk pukul 10.30 WIB di Gedong Paulus. Pasiahon bunga altar. Bunga altar mingguon persembahan keluarga RM Gultom Boru Manulang Sian Sektor 12 Mahanaim. Mauliatema di Pasahat Huria Tunasida. Akar ruas ni Huria sektor manang punguan nanaing patupahon bunga altar boima dihubungi sekretariat gereja. 10. Pertanggiangan sektor. Sektor Sada Moria dibagas ni keluarga AS Huta Barat Boru Simanjuntak. Sektor 2 Betania dibagas ni keluarga Nyonya Maha H Boru Panjaitan. Sektor Tolu Kapernaum dibagas ni keluarga F Siregar Boru Sitorus. Sektor 4 Sinai dibagas ni keluarga ruas sektor 4 Sinai. Sektor 5 Kana dibagas ni keluarga Carlos I Pardede Boru Batubara. Sektor 6 Betania dibagas ni keluarga Situa JP Sitorus Boru Sirait Nahinan. Sektor 7 Karmel dibagas ni keluarga ruas sektor 7 Karmel. Sektor 8 Hermon dibagas ni keluarga BB Simbolon Boru Naibaho. Sektor Sia Bethlehem dibagas ni keluarga BP Sitompul Situa TW Sibagariang. Sektor 10 Nazaret dibagas ni keluarga LF Huta Barat Boru Panjaitan. Sektor 10 Sada Jericho dibagas ni keluarga Nyonya Silalahi DR Boru Panjaitan. Sektor 12 Mahanaim dibagas ni keluarga
Tota Pakpahan Boru Nababan. Sektor 10 tolu Galilea dibagas ni keluarga Anju Boru Rumah Horbo. Alamat dohot jam masuk pertangyangan di sektor Boy Madi Ida di warta PDF manang acara na ditongos ni situa sektor Ganup sektor. Pasapuluh sadahon na mandohoti ulaon pakobasion huria. Na mandohoti kegiatan dohot pakobasion di huria sa mingguon 5.000 tolu halak. 12. Koordinasi Dewan Marturia. Koordinasi Marturia patupahon di hari Mingguon tanggal 26 April 2026 pukul 10 sia tolu WIB maringanan di Gedong Paulus. Pinangido tusude seksi sending, musik, multimedia, parmusik, song leader, dohot dirijen, di akka punguan kor asa parsidohot di ulaoni. 2 Romawi tikting parhepengon. Saldo ni huria di bagasan mingguon tanggal 25 April 2026 huria 310 juta 866.140 rupiah. Tu pusat 1.716.874 rupiah. Diakoni sosial 45.721.110 rupiah. Pembangunan 1.400.000. Transitoria 850.000 rupiah. Sai di pasu-pasu tuhatama akapeleani nang ulaon di huriaon. Bahen sangap ni guarna jalalas ni roha dihita ruasna. Akatiting na sojinahahon boy mata jaha di warta naung sahat tuhita. Songonima sahat ni tikting di huriata di bagasan sa mingguon. Marende Kor PPD Bora diuduti Kor Ama.
Tapuji matuata, marende mahita sian buku ende nomor 30 ayat sada dot udutna huhut papungu pelian sada A dot sada B. Yesus
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Turpuk manang hata ni debata. Ima na dibuat sian ulaun ni apostel bidu 2. Mamuka sian ayat 22. Sahat ro di ayat 28. Songonoma didok. Hamu akahalak Israel tangiho kamu mahataon di patadapod debatado tuhamu Jesus nasian Nasareti hinorhon ni hagogoon halongangan do tada aka napi natupa ni debata di tonga-tonga muna songon naung binoto munai. Marhite sian tangan ni naso marpatiki digatukon jala dipusahamu ibana dung dipasahat debata sian tahina nahoti dot sian pamotoan nahian. Ibana do di pahehe debata dung di har-hari bernit ni hamatean aidada nahatiopan hamateani ibana ay marhahonan tu ibana do padok ni si Daud toktong do huida tu haki di joloku ay di siamuku do ibana asa unang humordit ahu. Alani ilas dorohaku jala marolop-olop suaraku dagiku pe maradia dohuhut makirim aidang pasobuomu diriku di banuatoru jala dang loasonmu nabadiami marnida habusukon nunga di pabotoko tuau akadalan hangoluan gohanmu doahu halalas niroha di adopanmi ido sahana hita nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus turpukon ima sebagian sian jamita ni apostel Petrus dina songgop to di parbadia tu torop halak na manangihon jamitani aposteli ido molo tapayutihut mundur balik kita marjamita ma apostel Petrus alai torop ma mulanai madok ai namabuk doi dia mabuk dungi Roma apostel Petrus didok dang naminum hami dang namabuk hata ni debatado na pinasahat tuhamu anggiat marhamu baon hamu jala porsea di jamitanai di pasahat apostel Petrus ia Yesus nasian Nasaret ima Mesias si palua jala debata isadiri Yesus debata isadiri naung patu pahon godang aka halongangan mujizat buasa di pasahat apostel Petrus patorakon di jamitanai ia Yesus nasian Nasareti ima laos debata isadiri Yesus nama tei jala Yesus nama naluhon hamateani buasa di patorangi tutorop halak nama nangihon di hati-hai ala ternyata torop dope naso porsea ia Yesus naong matei jalanu ngahehe memang si palua memang Mesias doi ise doakan naso porsea dope ima toropan sian halak Yahudi isadiri
Malah dari orang-orang Yahudi itu sendiri yang sebangsa dengan Yesus. Na mamusa ibana. Nama bahen marukil hacitan Yesus sih. Malah dang porsea. Na tape nunga di idana sida. Kenyataan na. Dan jupang be Yesus sih di tanomanna. Tarbegedo barita. Tidak ada lagi Yesus di kuburnya. Dia sudah bangkit dan sudah diberitakan. Alai ternyata tetap dang porsea. Ido gabe diulakon apostel Petrus taringot tu pakobasion, taringot tu pabahenan ni Yesus. Nunga tunggodang ya kahalongangan napi natupa ni Yesus. Jalata payutihut doi. Mulai sianti sekolah minggu hita. Dungi marguru malua. Dungi sahatu sonari. Marhite hatani debata takas taboto. Akadia ma halongangan napi natupani Yesus uju di pakobasionna uju nagabe guru ibana. Nagabe panurirang ibana, nagabe malim ibana, dia mai. Aik gabe anggur. Kaingot do payate. Dungi di pamalum Yesus do napak pangon yang lumpuh dapat berjalan. Naso marnida boy marnida. Yala na songgop todi na hodar kerasukan roh jahat. Boy di pamalum Yesus di palau. Bola do todi na jahat manukun aise do hotahe. Jadi disukuk Yesus ise do ho. Dungi muse di pahehe Yesus si Lazarus. Yesus membangkitkan Lazarus dari kematian. Di pasahat Yesus mangan 5.000 halak marhite 5 roti dohot 2 deke. Malah masih lebih. Ahado penahurang naso di patupa Yesus. Dina mate ibana tersiksa memang dangadong usaha ni Yesus sama sekali nanggo otik laho paluaho dirina sian habebernit ni si taunon nai. Tidak ada dia berusaha sedikit pun untuk melepaskan diri. Dia dopi do, ditaod do, malah hata apul-apul do. Naruar sian pamanganna. Malah aka hata naulina denggad do. Narosian Yesus. Apalagi yang kurang? Hehe ma ibana sian hamatian. Bangkit dia. Apalagi yang kurang? Dipatari dahod dirina. Nunga hehe. Yala manaik ibana tu banua gijang. Disaksikan para muridnya. Laos idu na dibari tahun. Alai tong do dang porsea. Alak Yahudi. Yesus sudah bangkit. Apalagi malah didok. Yesus itu adalah Mesias. Juru selamat. Sumber keselamatan. Dang adongi. Siapa Yesus? Buasa say marjogal, buasa dang porsea. HP nunga dipayutiut. Sudah mereka saksikan, mereka dengar viral bagaimana Yesus berbuat yang luar biasa. Karena Allah lao tu dirina sendiri Yesus tidak berdaya. Dang dipalua ibana, dang adok usaha sama sekali. Gabe dia tusi akan natorop di hati hai.
dang tikos harajaon ni. Tidak benar dia raja, tidak benar dia Mesias, tidak benar dia juru selamat. Mengaku-ngaku juru selamat, dirinya pun tidak bisa diselamatkan. Itu dia menjadi celak, menjadi kritik. Nah paduahon kecewa ya kana toropi tarlu mobi halak Yahudi, orang Yahudi kecewa. Ala niaha, ala pakirimon nina toropi halak Yahudi, Yesusi gabe raja menjadi raja, nabui paluahon nasida sian gonggoman ni kekaisaran Rom yang bisa melepaskan, membebaskan dari pemerintahan Rom. Allah dipayutihut, ternyata dia punya kemampuan kok. Hebat do ibana, gogo do ibana, gabe didok mak. Hosiana raja. Tapi kenyataannya dang raja au anggo raja di Portibio do. Raja di Saluhuna do. Dang tarjalo rohani akan natorop halak Yahudi raja di Saluhuna. Holat debatado sasadasa. HP laos debata laos Jesusido laos todii. Aina sinuruni debatado ibana rotu Portibion. Alai dang boy tarjalo ni halak Yahudi tarlumubi taringot tusi. Oma nama bahen maol susah sulit untuk percaya. Padahal HP di Idado melihat langsung kenyataan yang terjadi. Dina dipayut-iut nasidat Yesus patu paun halongangan. Ikut-ikut melihat. Ingin membuktikan benar gak sih? Benar gak sih? HP toho benar. Tapi ternyata dang gabe mana baitu hapor siaoni nasida hati hai. Sada suku-suku tuhita amanginang kita semuanya. Najolo aka Yahudi, si boto surat, Saduki, Malim, Parise. Di Ida Nasida, di BG langsung di Ida disaksikan. Songo dia Yesus patu pahon halongangan melakukan perkara-perkara besar. Yang go logikana kan ikon porsia manasida. Aikan ido di ngolut tahun selalu meminta bukti. Songon salah satu sisian ni Yesus. Dang porsea ahu. Molodak kujuk-juk ko jari-jariku tu lubang nih pamakuan di tangan nih. Minta bukti. HP nggak viral berita. Sudah tersebar bahwa Yesus sudah bangkit mengalahkan kematian. Tapi nggak percaya. Sada suku-suku tuh hita. Bohamu sehita. Aturannya kan molo nggak adong bukti. Porsiang mak. Makanya hita ulah mandok. Memang si Thomas tuh. Masuk dia halak mamari tahun. Olah kona mak. Kau saja si Thomas tuh. Gak percayaan amat sih. Gak percaya. Itu gosip. Itu isu. Loh. Sudah tertulis. Gak tahu-tahu itu. Jugul. Kan? Dari logika saja. Ilmu pengetahuan. Kalau sudah bisa dibuktikan. Buktikanlah 1 tambah 1 sama dengan 2. Buktikanlah 1 dikali 0 berapa? Kau mau bilang 1? 1 kali 0 3 dong. 0. Setiap yang dikalikan dengan 0 0. Mau dibuktikan? Bagaimana membuktikannya? Pengetahuan membuktikan itu dengan rumus-rumus. Tidak perlu pakai rumus-rumus. Halaki di hati hai sudah menyaksikan sendiri. Ngadi ida, dipayut-ihut. Jala viral dok. Tidak ada lagi Yesus di Tanumani. Dan ngadong be. Bakeni Yesus di Tanumani. Nadi tako doh. Diusut tidak ada.
Memang Yesus sudah bangkit. Alai maol persea. Suku-suku dita buhamu sehita. Sunadot tita mamereng. Kita tidak melihat apa yang terjadi dulu pada diri Tuhan Yesus. Kita tidak melihat dang tapayutiut dang ta ida ya kahalongangan pabahenan napi na tu pani Yesus na jolo. Gak ada itu. Alani ia manginang suku-suku tuhita. Hinorhoni gabe mangabati hita ma persea Jesusi memang tutu anak ni debata. Jesusi memang si pelua Mesias. Apakah karena itu, karena dulu kita tidak ikut serta menjadi menghambat kita untuk percaya bahwa Yesus itu anak Allah, Yesus itu adalah Allah, Yesus itu juru selamat, Yesus itu Mesias. Perenungan ma itu hita. Alana memang hadaging otak haportibion menuntut bukti. Doh rahot menyaksikan. Tidak. Jadi nina. Anggo nina doh. Tidak bisa itu. Alai alusna. Yang menyaksikan sendiri ketika itu. Bisa tidak percaya. Oma tantangan iman. Tantangan haporsiaud dihita. Kita tidak turut serta menjadi menyaksikan dalam peristiwa Yesus. Mulai seorang dungi dipahacit-acit ibana, dungi mate ibana, dungi hehe ibana, manaluhon hamateani. Lambora malam maol malam marukil mahita makaporsiai Yesus anak ni debata dina songgop dina rok dina tadopi hasusaan. Semakin berat, semakin bergumul kita ketika kita menghadapi kesusahan, menghadapi kesedihan, menghadapi penderitaan. Yang go halak jahudi di hati hai, memang nadi palelelele donasida alani haporsiaun tu Yesus Kristus. Kita maruki lalanya hado. Kan? Ya, aku mengatakan yang benar, alai gabi dihasogodo au. Saya jadi dibenci, alani Kristus Yesus mai tahokop tetap mangulahon nadinggan. Alai lama bain marukil mahita, alai dina susayau, dina huokop Yesusi, dina porsia au, Yesus dohaluaoni. Ternyata saya tidak mendapat apa-apa. Dina hujau guarnai, padahal saya sudah percaya, saya sudah setia. Saya minta sembuh, upangi doha malumon. Apa dang malum, malah lamposi parsahiton nak. Malah gabi ditadi kod doa. Utangnya kod doyana koko, anggiat berubah, anggiat burju. Tapi makin dihojoti takang ibana. Dia dotahe Tuhan, lamarukil semakin susah kita percaya mungkin. Karena apa? Mana itu? Tidak ada itu. Ayhalaki maina jolo. Aku tidak menyaksikan itu. Oma tantangan. Tuha persiaota. Say naing doanggo. Rohatai. Toditai. Say naing marsihohot di Kristus Yesus. Alai Roma panggugai. Emangnya kau merasakan apa? Domu matu minggu sadarion didok minggu jubilate. Marulep-ulep tu debatama ale sadok tanoon. Termasuk kita na mangingani tanoon. Bagaimana saya mau bersuka cita? Ido nadiarahon, ido laus di pasahat si Apostel Petrus dibuat maisian panidangyon ni Raja David. Mulai sian ayat 25 sahatu ayat 20 lalu. Raja Daud dia bersuka cita nakpe dilele-lele akamusuna nakpe mau sama yang menghadapi perperangan. Sering sekali ikon harus menghadapi peperangan dari bangsa-bangsa yang tidak menyukai Raja Daud. Tapi alai didok alani ilas doroh aku jalamaro lepolep suaraku dagiku pemaradian dod huhut makirim. Karena apa?
Toktong do huida tuhaki di joloku ay di siamuku do ibana asa unang humor di tau. Dihilala Raja Daud padongan yun ni di bata. HP dia do ibana do parukilon. Dungi di dok nunga di paboton ho tuau akadalan hanguluan gohanmu doau halalas ni roha di adopan mi. Sona masa dope sona seorang dope Yesus Kristus di situ. Belum lahir Yesus, tapi Raja Daud sudah melihat ke depan. Adong panatapan di bana, adong do haluaun, nata pe marhacita-citau, nata pe marukil, debata dan yang seterusnya. Tupino parhu Yesus Kristus. Debata sadiri, Tuhani sadiri, si paluai. Amang inang hita saluna lasni roha di bagasan Tuhani. Karena apa? Unang salah mangatusi hita. Marlas ni roha do auda molo di pamalupo. Marlas ni roha do au tarbain au do marolop-olop tandiku molo songonon. Hape ternyata tidak begitu. Jadi hinorhoni gak bedang boy hita marlas ni roha. Marlas ni roha mahamu di bagasan Tuhani. Bersukacitalah di dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan bersukacitalah. Natape marukilamu. Bagaimana mungkin? Bagaimana bisa? Soheahi tamamereng halongangan aka mujizat napi natupan ni Yesus tidak pernah kita lihat. Alai ikon tong hot hita di hapor siauta. Percaya bukan karena melihat. Bersukacita marlas ni roha hita dang alana say malua dang na alana say ditangihon say dilehon hobartu nata pangidoi alay songo dia do hita marlas ni roha di bagasan parukilon di bagasan si taonon mahol doi mahol ala logika pikiran marlas ni roha di bagasan Tuhani karena merasakan ternyata Tuhan tidak meninggalkan. Dang ditadikon debata. Si Raja Daud dang ditadikon. Didongani do. Ternyata Tuhan itu baik. Nata pengamar salah mardosa ibana. Tuhan mau memanjangkan umurnya. Tuhan tidak mencabut nyawanya. Mau lo dijujur debata akapa bahenata. Oh natuari senet ko songo konon ho. Oh natuari ho. Soalan satoki ko burjudungi. Manobodo ho muse. Satokin ho mangido hasesani dosa alai. Lupa ho buse. Mulu dijujuri. Bohado tahe. Alai dang dijujur ala ni marolop-olop pita. Dilehon partikian. Dilehon kesempatan. Kuberikan kesempatan. Dungi tasol-sol lima. Bukankah itu satu sukacita? Acugari ma pitor di gotak Yesus. Tangat tanah marsalai. Acugari ma pitor di papeo. Pamangata dina mamurai akadongata dina madoks nasotikos alcugari tor gabe lumpuh di bahen alap si majojakta say laut tu naso ni halomoon Yesus tapi ternyata tidak dilakukan dungi Roma akan namarhacit-tacit na burju madidok bereng mani ia iba songonon kan iba terus ninudutan marminggu martangiang ni leon pelian niba burju iba marminggu alai songono mani nasib ni baon nina mana ada itu perubahan alai bereng mani nian najahatan ni bahasa najahati leleng mangolu ate mabayan hacit parniapan niya kana burju majot-jot suku-sukun kenapa ya kok panjang umurnya amanginang dangadong nabui mangabati lasni rohata di bagasan Tuhani. Tidak boleh ada satu hal pun yang menghambat kita. Dinalas rohata tapa serep rohata madok mauliate sude alani Tuhani do. Dina marsa ketika kita susah hati, kita bergumul, kita menghadapi penderitaan karena apapun itu juga. Tetap kita bersukacita. Unang gabe asing tokan alaibana marukil dia yang menderita dungi dibereng madongan na mekelekel. Mekelekeli baru begitu aja nina. Kan
Sugu rohana ala mekel donganna. Maksudna molo susah ibana ikodo madonganna susah. Molo susah dotong dangadong na mga pulian non. Kita kan harus saling menguatkan, saling menghibur. Daktar bayi ibana dohot marlas ni roha, bodo amat dialah itu. Ibana madisi dilas ni rohana ya. Uboto doi las perohani uboto doi siap dia dalanna nina. Ya karena marlos ni roha di bagasan Tuhan dia ada songoni. Sekalipun dia menderita, dia susah, tapi dia berusaha dengan sungguh-sungguh. Barsitu tu ibana. Do tahena masa. Tok-tong do labok padohanna. Jadi mulo didok marlas niroha di bagasan Tuhani, bukan berarti kita harus bermewah-mewah dulu, berkelebihan dulu. Anggoi ise nasobotoi. Malah adong do halak berkelebihan ibana, belum tentu mengucap syukur. Marlas niroha. Marolop-olop tu debata ale sadok tu tanoon. Hatiku bersuka cita, jiwaku bersorak-sorak. Las rohaku jala marolop-olop suaraku. Amanginang adong sada ini bukan cerita, memang ini terjadi. Najolo ketika zaman Nazi, tentara pemerintahan Jerman kan ditakupi do torop halak Yahudi. Banyak orang Yahudi ditangkap karena dianggap ini berbahaya, ini orang Yahudi ini. Pintar-pintar nanti ini gabi otot-otot non menguasai lah ini. Jadi ditumpas habis. Asadang adong behala Yahudi. Jadi ditakupi dipamasuk ngatu kem dalam sel yang pengap, gelap. Sel besi, tidak ada cahaya sedikit pun masuk. Kan, jadi adong masalah tawanan, kan, ngalelengi bana dihurukon. Dia sudah lama di penjara, tidak ada sedikit pun cahaya. Ale setong martangi yang ibana, dia berdoa apa doanya? Tuhan, kalau saya memang harus hidup sampai mati pun di dalam sel ini, tapi kalau boleh, biarlah saya bisa melihat satu titik cahaya. Bui hubereng sada titik pe Tuhan. Cahaya. Jadi leleng matang yang nasongoni alay terus gelap gulita. Hening semuanya, diam semuanya dalam sel itu. Di sada tiki terjadi perpindahan tawanan. Do maibana di papida. Kan saya diacak do songoni. Di papida ibana tu sada sel, ya masuk na ibana, dungi, duot akatahanan na asing, kan? Jadi dung penyesuaian gelap di pamerohawan ibana diperhatikan. Adong cahaya, Nina, ada cahaya sekalipun kecil sekali, berarti ada lubang. Kok bisa masuk? Berarti ada lubang. Di pajonok ibana diitip ibana wah las itu tuh rohana. Kenapa? Dari titik yang kecil itu dia bisa mengintip dunia luar yang sedikit, tapi dia bisa melihat. Dia bisa melihat matahari terbit menerangi isi bumi dan banyak yang lainnya. Do aka tawanan na asingi margati-gati mahalaki mamereng. Di sadatikil di do ibana mau lihat Tuhan. Mau lope ikon songonon au ya ujalo ma Tuhan. Alai tong mabui hubereng songonon Tuhan. Nanggo apalah sautik. Ngalas rohana padahal dia terkurung, tersiksa, kepanasan, pengap. Amanginang dangadong nahot di tanoon ngalas rohana apala otik alani cahaya yang sedikit itu bisa dia melihat keluar. Ya di sana tiki terjadi mahmusib perpindahan. Diri puibana tu dia mau tahe. Apa sih nanti ya begini juga ternyata daung mulak maibana muse tu sel tu hurungan nana parjulu. Tentu kecewa.
Gelap, kembali gelap, tidak ada sedikit pun cahaya. Alai, dan gabe marsak ibana. Dia tidak susah hati, malah marolop-olop ibana, mamaritahon, taringot tunani idana, nasaotiki, nasatokini. Diceritakan pada teman-temannya pada sel itu. Kalian tahu nggak? Kalian kan nggak pernah lihat cahaya, nggak pernah lihat luar, keadaan luar itu sekarang bagaimana? Aku menyaksikan, tiki di sel nasadai, tiki di papidal. Sungguh dia kayak apa? Akadongan nape marolop-olop, mabege caritani ibana. Padahal tidak merasakan. Tidak melihat, tidak menyaksikan. Tapi mereka mau mendengar, mau percaya. Di panidangion ni. Dongan naong marnida, dunia luar, marhite, nasati tiki. Percaya mereka. Mereka juga bersuka cita. Marolop-olop nasi, mau lihat ma, nggak dicari tahu kok. Ay sabinoto, manang nasangod dia hita haduan, manang namate do hita boha matahe, alay lasroha, nggak dicari tahu kok. Taringot tu dunia luar imadah. Mereka percaya. Padahal tidak menyaksikan. Hita pe amanginang. Kita tidak menyaksikan. Sungguh dia Yesus mangulan na jolo. Tapi kita menyaksikan melalui firman ini. Hatan di debata. Jala tahapor siai doi. Tatiop. Tiop na diho. Udah ngadong mabuat tupal mi. Jangan sampai ada yang mengambil. Nah tapi marukil ho. Nah tapi menderita susah. Baritahon mak, pasahat mak olop-olop mi. Dalam kesusahanku, Yesus tetap berada bersama aku. Rohnya tetap menjaga aku. Baritahon mai, asa dohot dongata, na asingi, na mungkin di bagasan arsak, di bagasan hasusana, taruli. Gabe dohot marolop-olop, ido didok, marolop-olop, bersorak-soraklah bagi Allah, hai seisi bumi. Hatiku bersuka cita dan jiwa aku bersorak-sorak. Las rohaku jala marolup-olup suaraku. Daksa dia leling Roma tentara Nazi. Kan disarat ma si tawana nih. Dungi di pamasuk ma ibana. Tu sel na adong gas beracun mate ma ibana. Nah tapi mate ibana. Alay akan asing nai ngadohot dapotan las ni roa. Sada suku-suku tuhita. Pohado tahi. Di las ni rohata. Kan. Terbaik kita domar las ni roha. Manang saita pajolo do. Mana bisa saya bersuka cita. Saya lagi begini. Saya begini. Sungguh dia doa mengaleon siang las ni roha. Au peha susado. Aku begini. Aku begini. Masing-masing. Holan napa tujolohon arsak ni rohana. Gabe. Tarhona ma ibana boy marlas ni roha. Ay nga di pa jolo ibana. Aku susah. Aku begini. Sahay holan na holsoan ibana. Bohado tahe di sitaonot ta. Di arsak ni rohata. Toktong. Ta ingot. Tuhan itu bersama kita. Tuhan itu melindungi kita. Karena apa? Dia maha kuasa. Dia luar biasa. Dia mengalahkan kematian. Jangan dong nabui mangabati sakap ni di bata. Ikon hehe dubayona. Tidak ada yang bisa memutus rencana Allah. Dia harus bangkit. Dia mengalahkan kemenangan. Hidup yang berkemenangan. Hita pe ikon berkemenangan do hita. Ikon monang do hita. Manaluhon mangadopi aka arsak ni rohata. Ikon saita pangasaun. Ada Tuhan bersama aku. Mau bagaimanapun. Sampai titik apapun. Aku percaya. Tuhan bersamaku. Hinorhonima gabi margogo sungon si Raja Daud. Kuat dianya. Sekalipun dia ingat, aku sudah berdosa. Tuhan mau mencabut nyawaku. Tapi aku dipanjangkan umurnya. Seperti juga Raja Hizkia. Sakit dianya. Dia memohon kepada Tuhan. Dan Tuhan mengatakan 15 tahun kupanjangkan umurmu. Tapi Raja Hizkia bersuka cita. Meskipun dia tahu hanya 15 tahun. Dia melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Jadi boha hita. Di arsak nirohata, di parukilota, di sitaonota. Apapun yang membuat kita susah pikiran hati kita. Dipenuhi dengan kegelisahan. Ikon saita ingot. Tuhan itu maha kuasa. Pargogo naso hatu dosa do tuhatai. Inorhonima. Boy marolupulup todita. Boy tok-tok kita mangulahon aka ulahon nadinggan. Di pasu-pasu tuhata mahita salut na amanginang.
margogo mahita, marolop-olop mahita, mangedehon hasangapon diguarni tuhata. Amen, martangi yang mahita. Jehovah Tuhan debata nami, debata para siroha, pinuji pinasangap magoarmu Tuhan. Ala toktong didongani asini roham hami, todimi manggonggop pami. Dinahuadupi hami pe akan naborat, ya akan mabahen pojot roha dot pikiran nami. Tuhan say paingot tami. Adong doho debata pargogo naso hatu dosan. Na toktong payutiut ngolu nami. Na toktong payutiut saluhut yaka na pojot di bagasan roha nami. Tuho mau pasatami Tuhan. Apuli pargogoy hami. Toktong mapaingot tami. Adong doho rap dohot tami. Inorhoni Tuhan. Toktong boy marolop-olop hami, mangedehon hamuliaom mi hasangapom mi, mangedehon asini rohami, mangedehon hagogoon mi, gabi mangaleon hiras ni roha may dihami saluhutna. Gabi sadapan idang yon na mangulu may Tuhan, bahen hasangapon hamuliaon di goarmo. Tuhan debata Jehovah ubah kami ya kadongan namin natongon di bagasan parsahiton Tuhan asiroham. Homa na mangalion gogo na paingoton na sida. Diak ka nagale di daging ni nasida. Toktong pasahato diri na tuho Tuhan. Ay hodo na buy na tuk mangubati pamalupon na tuk mangaramoti saluhut ngolu nami. Dia kadongan nami na marsak Tuhan hinorhon yaka. Persoalan marukil nasida Tuhan asiroham. Torangi roha dot pikiran nasida saluhutna. Jehovah Tuhan debata nami, diganu parsoryon ningolu nami, takas do di payut-yut to Tuhan. Tuhan asiroham, tung somargogo hami molodang alani ho. Alani Tuhan ho matoktong, hutiop pami di bagasan ngolu nami. Ali Tuhan debata Jehovah, sahatu ho madiri nami, di bagasan Kristus Yesus, martangyak kami tuho. Amin. Tapuji ma Tuhata, laos tapasahat ma peleata anon dung sipul parminggota tatabay ma si peleatai marhite namanupahi tu bantuan operasional di tonga-tonga ni huriaon las marohata marede mahita.
sahat oluku salegi lekai radoba ende oba ende kuna iparuda sonane tiki tujupan Yesus Tuhanku Onerama Majaria Parwan Palastira sonane tiki tujupan Yesus Tuhanku Ora haki sai tahama silo buso ibu koma ima tutu nama teko lusur doho di Tuhan sonane ini berjumpa Yesus Tuhan Tatangnya kon mapeliata ali debata amanami nadi banua gijang hodo hararuan ni saluhut si lehun-lehun na denggan dot na sauli basa na mauliutus upasata mimasian na ni lehon mituhami pelian nami tuho sai jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jala ramuti asahu parhasia kami pelianon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mituhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasanani Manami nadi banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai ro maharajaonmu sai saut malomoni roham di bonua tongaon songon nadi banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesanami di dosa nidongan namar dosa tuhami una kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ay ho dona puna harajaon dunago rubiasa di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim.